мортлӧн ёрт. Талун ми висьталам хаски йылысь. Кыдзи найӧс видзӧны да кутшӧм тайӧ понъяс. Ну мый, мӧдім! Некод стӧча оз тӧд, кор морт медводдзаысь доддяліс понъясӧс да кутіс ветлыны на вылын. Тӧдса сӧмын, мый эскимосъяс голлясисны понъяс вылын 1500 нэм сайын нин. А колян нэм заводитчигӧн, буретш 1911-ӧд воын, Рональд Амундсен босьтӧма эскимосъяслысь понъяссӧ да медводдзаысь воӧдчӧма мулӧн гӧгйӧдз, лунвыв полюсӧдз. История гижӧдъясын пасйӧны: понъяс континент восьтысьлӧн ортсысяньыс вӧліны дзик кӧинъяс кодьӧсь. Со татшӧмӧсь. И татшӧм понъяссӧ шуӧны сибырса хаски. Хаски выводились с народами Крайнего Севера. Хаски понъясӧс рӧдмӧдӧны вӧлі чукчаяс да эскимосъяс. Тайӧ понъясыс кыскалісны доддьын йӧз эмбурсӧ, кӧлуйсӧ. Кӧдзыд тӧвся войясӧ шонтылісны челядьӧс. Тайӧ понъяссӧ вӧлі садьтӧг радейтӧны. Вӧлі лыддьӧны, мый хаскиӧс видзӧны сӧмын озыръяс. Тайӧ понъяс вӧліны озырлунлӧн символӧн. Та вӧсна Россияын Октябрьса революция бӧрын йӧзлысь кулакалӧм бӧрын вӧлі мырддьӧны став эмбурсӧ и тайӧ понъяссӧ тшӧтш. Хаскиӧс вӧлі босьтӧны да лыйлӧны. Та вӧсна Россияын найӧ эз кольны. Видзисны тайӧ понъяссӧ бырӧдӧмысь американечьяс. Ас кадӧ найӧ хаски вылын вӧлі нуалӧны звер-куяс да сэки вель уна пон нуӧмаӧсь обозъясӧн Россияысь. Несколько экземпляров они вывезли. Россияӧ сибырса хаски бӧр воисны сӧмын колян нэм помын, Союз бырӧм бӧрын. 1997-ӧд воын медводдза выставкаын петкӧдчӧмаӧсь сӧмын 14 пон. Талун татшӧм нёль кокаястӧ видзӧны вель унаӧн став Россия пасьта. Да, все привыкли думать, что хаски чёрные. Ставӧн чайтӧны, мый хаски сьӧд гӧна да кельыдлӧз синма. Но хаски уна пӧлӧс рӧма овлӧ. Руд, еджыд, сьӧд, кельыдвиж, гӧрд гӧна. Став понсӧ ми вайим питомникъясысь. Татшӧмыс ӧні Россияын уна. Сӧмын Ежевика да Миша тані чужисны. Миша. Луна миян радейтӧ сьывны. Хаски зэв ёна радейтӧны сьывны. Талун миянлы весиг быдса хорӧн горзісны. Кӧть и омлялісны кӧин моза, но век жӧ вӧрса пемӧсъяс дорысь найӧ зэв шаньӧсь. И некор некодӧс оз ӧбидитны. Хаски радейтӧны ворсны и верстьӧ, и челядькӧд. Но век жӧ, шуӧны пон видзысьяс, тайӧ ёртъясыд оз на тай ёна кӧзяин дорад сирасьны. И кодкӧ кӧ вердыштас либӧ малыштас, пыр жӧ вермасны пӧ и пышйыны сыкӧд. Это собака-компаньон. Тайӧ прамӧй ёрт, зэв шань, радейтӧ мортӧс. Позьӧ видзны и патераын, и ывласа вольерын. Хаски вуджӧдчӧ эскисянь кыдз эскимос. Нӧшта мӧд вежӧртас — чирӧм гӧлӧс. Найӧ збыльысь оз гора, кир-гиг моз увтӧны. Та вӧсна тайӧ понъясӧс оз босьтны вӧравны. Тайӧ понъяс бур кыйсьысьяс, но аслас ӧдва кылан гӧлӧснас вермасны вошны вӧрын. Понъяс вермӧны овны и кӧдзыдінын, и шоныдінын. Прекрасно переносят как жару, так и холод. Талун хаски тшӧтш новлӧдлӧны йӧзӧс голлясиг моз либӧ понъяс костын ордйысьӧмъяс вылын. Хаски зэв визулӧсь, радейтӧны ризъявны. Та вӧсна налӧн терпенньӧыс оз тырмы виччысьны, кор нин найӧ кутасны котравны. Домалан кӧлуй быд понлы вурӧны торйӧн, джуджда да ыджда серти. Мед нёль кокалы кокни да лӧсьыд вӧлі вазйыны, котӧртны. Тшӧкыдджыка доддьӧ сувтӧдӧны кыксянь кӧкъямыс понйӧдз. Нӧшта тӧд вылын быть колӧ кутны понлысь вермӧмъяс да эчсӧ. Формированию упряжки придается большое значение. Доддялігӧн колӧ видзӧдны, кутшӧм понъяс оз лӧсявны ӧта-мӧдыскӧд. Найӧ, дерт, котӧртасны, но кор додь сувтас, вермасны пурсьыны. Тадзи вӧчны оз позь. Водзас домалам юрнуӧдысь понъясӧс, тані Веня да Мира. Сайӧс кӧть кутшӧм понъясӧс позьӧ сувтӧдны. Татчӧ том понъясӧс позьӧ ладитны. Тані миян сувтасны Аня да Поющая луна. Помас сувтӧдам медся ён понъясӧс, на вылӧ медся сьӧкыд уджыс усьӧ. Тані миян мама-пиа, Скади да Моцарт. Скади абу зэв ён, но кӧсйӧ вӧтӧдны водзын мунысьясӧс. Сы вӧсна сійӧс татчӧ и домалам. Впереди бежащих собак, и поэтому она хорошо тянется в упряжку. Гӧгӧрвоана, мый пон вылын ветлігӧн колӧ кужны веськӧдлыны наӧн. И быд пемӧс дорӧ колӧ шыӧдчыны нимнас. Хаски зэв вежӧра понъяс. Найӧ ставсӧ гӧгӧрвоӧны, шуӧны пон видзысьяс. Кор хаски мудзӧны, найӧ чинтӧны котӧртан ӧдсӧ. Средняя скорость собаки хаски — это 20-30 километров в час. Хаски котӧртӧны часӧн 20-30 километра. Тайӧ абу медся ён понъяс. Шуам, метисъяс, доберманъяс да кутшӧмсюрӧ кысьысь понъяс вынаджыкӧсь. Но тайӧ понъясыс лётавтӧдз оз котравны. Мудзасны кӧ, сэсся ньӧжйӧджык котӧртӧны. Та вӧсна вермӧны вель кузя рӧдтыны, 50-70 километраӧдз. Мукӧд понъяс вермасны усьтӧдзыс котӧртны и весиг кувны, а тайӧяс оз, зэв вежӧра понъяс. Вот другие собаки, они могут даже погибнуть, то есть до того загнаться. Ӧттшӧтш доддьӧн котравны понъясӧс велӧдӧны томсяньыс, 9 тӧлыссянь кымын. Но а таӧдз найӧс велӧдӧны со тадзи пукавны да виччысьны котӧртӧмсӧ. И тайӧ пӧ налы зэв сьӧкыдтор. Ӧд хаски зэв ёна радейтӧны вӧля. Кор том улов велалыштас, сійӧс доддялӧны. Вит верстьӧ тӧдысь понкӧд, кодъяс бура гӧгӧрвоӧны мортлысь командаяс. Мы их представляем. То есть, если, например, упряжка из шести собак, пять собак... Сувтӧдам том понйӧс да видзӧдам, кыдзи сійӧ котӧртӧ, кажитчӧ либӧ оз. Колӧ, медым понйыс гӧгӧрвоис, мый мышкас груз и сійӧс колӧ нуны. Но колӧ шуны, мый понъяс зэв ёна радейтӧны котравны да окотапырысь доддясьӧны. Кор шоныд тӧв, налы сьӧкыдджык котравны. Хаскилӧн гӧныс кузь, и котралігӧн найӧ ёна пӧсялӧны. Потому что у них подшерсток-то, представьте, мы в шубах побежим. Вот. Хаски бура котӧртӧны шоныд да и кӧдзыд дырйи. Гожӧмын найӧс доддялӧны кӧлесаа додь дорӧ. Тӧлын со татшӧм пуысь либӧ кӧртысь додьяс кыскалӧны. Понъяслӧн зэв кыз гӧныс, та вӧсна найӧ ёна шоналӧны. Пӧсьыс петӧ сӧмын ныр да кок лапа пырыс. Сы вӧсна ыркалӧны найӧ зэв дыр. Гожӧмын котралӧм бӧрын понъясӧс неуна юкталӧны ваӧн. Тӧлын, шоныд поводдя дырйи гӧннялӧм бӧрын, нёль кокаясӧс ниртӧны лымйӧн. Они очень хорошо бегут. Найӧ бура котӧртӧны 25-30 градус кӧдзыд дырйи. Налы мыйӧн кӧдзыдджык, сымын бур. Тайӧ понъяс кӧть и новлӧны йӧзӧс, но век жӧ унджыкыс, видзысьяслӧн кывъяс серти, абу доддялан понъяс. Тайясӧс тшӧкыдджыка выставкаяс вылын петкӧдлӧны. Тані пӧ сӧмын ӧти доддялан вира пон, со тайӧ. Доддялан понъяс торъялӧны косьӧд мыгӧрӧн, кокыс налӧн кузьджык, гӧныс дженьыдджык. Выставочнӧй понъяслӧн ставыс мӧдарӧ. Но, кыдз шуӧны пон видзысьяс, быд понлӧн эм сертификат, мый найӧ сдайтісны доддясьӧм вылӧ экзамен да вермӧны новлыны йӧзӧс да ордйысьны. Мы участвуем в соревнованиях по ездовому спорту, помогаем проводить эти соревнования. Ми ветлам доддя понъяслӧн ордйысьӧмъяс вылӧ, отсалам нуӧдны тайӧ ордйысьӧмъяссӧ. Быд миян понлӧн эм сертификат. Ордйысьӧм вылӧ дыр дасьтысям. Но век жӧ колӧ тӧд вылын кутны, понъясӧс оз позь ёна гӧнньӧдлыны, мед налы пыр кажитчис котравнысӧ. Сэки найӧ кутасны бура котравны. 3-5 километра ылна котралам. Куимысь вежоннас. Тайӧ тырмымӧн. Километров. Достаточно тренировок раза три в неделю. Кыдз ми шуим нин, понъяс ветлӧны выставкаяс вылӧ. Найӧ овлӧны миян республикаын и Россия пасьта. Татьяна Мизиналӧн нёль пон, куимыс хаски. И куимнанныс пӧ чемпионъяс. Налӧн со кымын быдсяма диплом да кубок. Собаки посещают выставки как в нашем городе, так и в других городах. Ми ветлам миян карса выставкаяс вылӧ. Россияса уна карын нин вӧвлім. Суйӧр сайӧ эг на ветлӧй, но Миша миян медбур беби ним босьтіс да позьӧ ветлыны и мирса чемпионат вылӧ. Тайӧ став миян аттьӧалана пас, медальяс да кубокъяс. И доддясьӧмын венласьӧмын, и выставкаясын вермӧмъяс. Быд понлы выставка бӧрын сетӧны кутшӧмкӧ ним либӧ диплом да сетӧны позянлун лоны рӧдмӧдысьӧн. Медым пырӧдчыны понкӧд выставкаяс вылӧ, колӧ войдӧр пырны клубӧ. Хаски радейтысьяслӧн татшӧмыс Сыктывкарын кык клуб. Каждый заводчик собак должен состоять в клубе для того, чтобы принимать участие. Быд пон видзысьлы позьӧ пырны клубӧ. Тані отсаласны дасьтыны понйӧс ордйысьӧмъяс выставкаяс кежлӧ. Клубын, дерт, быд тӧлысь босьтӧны неуна сьӧм. Но век жӧ сэсся позьӧ донтӧмджыка ветлыны тренируйтны понйӧс залӧ. Клубын ми сёрнитам мукӧд пон видзысьяскӧд. Пон велӧдчӧ не повны мукӧд понъясысь. Возможность встреч дополнительно с владельцами других пород. Хаски олӧны 10–15 во. Олӧм чӧжыс зэв визулӧсь. Найӧс позьӧ вердны понъяслы кос сёянӧн либӧ ас вӧчӧм-пуӧм вӧлӧгаӧн. Хаскиӧс вердӧны кыкысь-куимысь луннас, ичӧтджыкъяссӧ — нёльысь. Татьяна Мизина ассьыс мусукъяссӧ вердӧ рокӧн. Ид кындзи пӧ быдсямасӧ позьӧ сетны. Мои собаки на натуральном корме. То есть это каша, овощи. Ми асьным сёянсӧ пуам. Рок, градбыв пуктасъяс, яй. Чипан яй ог сетӧй, лыяссӧ оз жӧ позь. Чипан лыясыс вермасны гожсӧ дойдны. Мед пиньяс крепыдӧсь лоасны, сетам кукань лыяс. Рок пуам ва вылын, совтӧг. Мукӧд дырйи кӧн тусь вый содтыштам. Для очистки зубов можно давать говяжьи кости. Татьяна Мизина шуӧ, хаски зэв гежӧда висьӧны. Сӧмын корсюрӧ вермас лоны аллергия. Шуам, чипан яйысь. Та вӧсна пемӧсъясӧс татшӧмнас оз и вердны. Нӧшта понъяслы пӧ оз позь порсь яй. Сійӧ зэв госа. Сейчас в данном случае у меня для собак приготовлен рубец. Со тані ме дасьті налы мӧс сюв. Сылӧн дукыс абу чӧскыд, но понъяс зэв ёна радейтӧны. Тані уна фермент, турун колясъяс. Понъяс сёйӧны быдсяма градвыв пуктас: кабачки, перец, помидор. Нӧшта миян понъяс радейтӧны быдсяма фруктъяс. Найӧ сёйӧны апельсин, яблӧк, нӧшта сёйӧны содтам витаминъяс, вонас кыкысь. Но кор оз тырмы витаминыс, кор, шуам, гӧныс оз югъяв, нӧшта содтам. Можно яйца куриные, можно перепелиные. Перепелиные можно со скорлупой. Там дополнительно содержится кальций. Наш обед готов. Понъяслӧн зэв аслыспӧлӧс нимъяс. Со тайӧ Рамби Локи. Вуджӧдны кӧ скандинавскӧйысь, мудер ош. Ангара Сноу Вульф Норленд. Войвыв лым кӧин. Тайӧ визув понъясыс и збыль чемпионъяс кодьӧсь. Гежӧда висьӧны, визулӧсь. И кӧть налӧн зэв аслыспӧлӧс да повзьӧдчана нимъяс, но найӧ зэв меліӧсь да мусаӧсь. Мыйысь, чайтсьӧ, и кажитчисны коркӧ эскимосъяслы да ӧнӧдз на олӧны морт дорын.